lu. Terus masak apaan? Ya masak tempe. Gimana sih ah? Denger dulu nih. Keracunan tempe di daerah hitam. Tuh, tempe bongkrek yang udah dilarang dibuat kembali menghebohkan. 5 penduduk hitam mendadak pingsan setelah makan tempe tersebut. Satu yang selamat diketahui berinisial SBHRX. Tuh, apaan nih? Alias Satria Baja Hitam. Wah, Satria Baja Hitam makan tempe. Ah, iya, ada juga di Jepang tempe. Abang, Tuh, kalau mana baca lagi nih? koran jangan kenceng-kenceng ya. Saya juga tahu abang tamatan SBH. Apaan? Satria Baja Hitam lagi loh. Bukan. Sekolah buta huruf. Iya, buta huruf. Ada juga lo, bute, cireng. Iya, oke. Bang, ayo pengen deh bang, buat baju yang kayak begini deh bang. Mana? Nih yang belakangnya soak, belakangnya keren ya bang ya? Ini? Iya. Lu orang-orang pakai baju yang belakangnya somplak keren. Wah, seksi. Lu yang belakangnya somplak kayak kuntilanak lu yang pakai. Abang sih, ayo kan waktu itu kan belum sempet bang buat baju kayak begini waktu masih kursus. Iya. Palingan juga waktu itu buat popok. Lagian lu kursus buatnya popok doang bisanya. Orang keren-keren, rompi itu dibuat nih popok. Buat apaan popok? Kan buat abang. Lah. Kapan gua make popok? Yang kemarin? Kemarin mana? Yang kemarin itu dipakai, itu popok namanya. Emang itu popok? Aja gila lu. Tapi enak juga dipakainya tuh. Ah, yaudah biarin deh. Ya bang, ya boleh ya bang ya. Ih. Bibirmu bukan bibirku. Ya, lagi apa nggak boleh deh. Lu mau kursus ngejahit lagi? Ya elah. Lu mau kursus ngejahit, jari tangan lu gedein dulu biar kagak ketuker sama jarum. Nih jari tangan yang baik tuh, lihat gemulai. Coba, coba jari tangan lu. Kaku kayak main gundu. Kayak gue dong tuh. Sialah. Ih, nemu pisang molen nih gede-gede banget. Tapi keren kan? Imut. Iya. Ya bang boleh bang, abang sih. Udah deh lu. Pokoknya lu ya. Biarpun lu nggak bisa jahit, cie. Biarpun lu nggak bisa masak. Biarpun lu nggak bisa ngurus rumah tangga. Jangan jadi bini. Kalah. Pokoknya gue sama anak-anak tetap sayang sama lu. Cie. Percaya kan lu? Bohong. Percaya nggak lu? Hah? Bener nih. Ya elah, percaya nggak lu nih? Gue tanya. Iya deh, percaya. Percaya lu? Iya. Benar? Iya. Padahal kan gue bohong. Ah, apa sih ya? Iya, udah deh, jangan macem-macem lu. Pokoknya lu Ada. Ih, ada. Ada deh. Suaranya ada itu deh. Apa sih? Anybody home? Hampir paling gambreng. Tok, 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 tok. Mau ketemu siapa di dalam? Ayo kita yang nanya, eh. Harusnya gue yang nanya. Siapa di dalam? Salah lah. Lu sih. Siapa di dalam? Nenek Grondong sama Scooby-Doo. Buka, buka. Itu pasti Bang Jajang. Dan ini pasti Pak Rorok. Kenalkan, nama saya Lorenzo. Calon suaminya Durjana. Durjana? Durjana mana? Jadi mana lo? Durjana. Durjana warga sini juga kok. Itu Durjana Batara Murka. Yang punya salon. Oh, si Jana. Iya. Yang salon yang di pojok. Tapi Iya. ini siapa? Aduh, udah nggak tahan nih. Duduk deh. Boleh duduk? Iya. Aduh, makasih. Mas, mas. Kalau mau duduk, topengnya buka dulu. Ah, abang bisa aja ini asli Indo, tahu nggak? Abang nih di sini. Ah, gua aja di situ didek-dekan, apalagi di sini. Jangan takut deh, bukannya ini kok setan atau jin. Begini, Pok. sini memperkenalkan diri. Sekarang tahu kan? Iya, tahu. Ceritanya juga Jana dan saya saling naksir. Dan kita punya rencana, Pok dan Abang. Hah? Mau begini. Ngapain ngadu ayam lu begini? Aduh, sembarangan enak aja deh. Mau nikah. Aduh. Sepor jantung. Sekarang tahu kan? Iya, tahu. Jana dan saya sama-sama menggeluti dunia fashion. Kalau Jana buka salon ya, Pok ya. Saya sih rencananya mau buka butik aja. Biar ibu-ibu di sini tidak kesulitan gitu loh, Pok. Cari baju-baju yang bagus seperti ini, Pok. Bagus ya, Pok ya? Untuk buat malam minggu lumayan tuh. Iya. Ngumpetin ayam. Tapi bagus juga loh punya usul kayak begitu ya. Iya. Tapi ntar baju mahal-mahal lagi. Oh, enggak mampu sih. Saya kasih murah kok, Pok. Ada diskonnya. Ibu-ibu nggak boleh ngeliat barang bagus dikit, mau beli aja romannya. Iya, ntar kan kalau bininya yang cakep kan lakinya juga yang bangga. Iya, tapi gua juga yang boros. Wah, boros dikit-dikit nggak apa-apa. Pok, tapi kita ada tapinya nih. Mas saya kesini tujuannya sih mau pinjem barang-barang kecil dulu deh. Buat mengawali usaha butik saya, Pok. Minjem jarum kalau ada. Benang kalau punya. Gunting, mesin jahit, terus sama sekalian bahan juga boleh kan? Ih, si Mas gimana, Mas? Mau usaha mesti modal, Mas. Mas kagak modal, Mas. Tadinya sih Ya, jangan tetep kayak perampok lu. mau modal sendiri gitu, Bang. Tapi saya ingat kata Jana penduduk sini baik-baik. Jangan kan pinjam, minta pun pasti dikasih katanya. Duh, gimana ya? Dulu sih waktu masih kursus ayah punya tuh barang-barang kayak begitu. Tapi sekarang udah kagak kursus lagi, nggak tahu udah pada kemana. Pok, tadi saya ke rumahnya Polisa deh. Udah baik banget deh. Apa yang saya kasih? Apa yang saya lo beri? pinjam. Maksud saya apa yang saya pinjam dia kasih, Pok. Masa sih? Masa Empok nggak ngasih? Kasih aja, Bang. Hah? Kasih. Ya tahu dah lu. Yaudah lu ada nggak? Lu ambilin deh. Ayah masih Ipa lagi ngutek tuh. Jangan bebenah, jangan nyapu, masih aja bebenah. Iya, Mi, iya. Cerewet ah. Abang tadi ngejebek ya. Ntar lidahnya menyingkir loh. Kok mau tahu sih? Iya dong. Pak punya Astaga naga. Jadi selama ini gue kawin sama kolong wewe. Sembarangan. Hati-hati ya kalau ngomong. Ntar giginya ekuteks baru tahu rasa. Padang. Rimi, masuk Rimi. Iya deh. Siapa ya? Kayaknya belum kenal situ tuh. Ini pasti Mama Lisa. Halo, apa kabarnya Mama Lisa? Aduh, jangan panggil Mama dong ya. Panggil Empo aja deh ya. Situ pasti mau minta sumbangan ya. Aduh, baru aja bangkrut nih. Aduh, Pok. Silakan duduk, Pok. Saya capek deh tadi berdiri melulu. Saya datang ke sini kan memperkenalkan diri gitu loh. Saya calon suaminya Jana. Nama saya Lorenzo Lam. Oh, Lorenzo Lamas yang di Renegade itu. Oh, bukan. Lorenzo Lampir. Maklum, mak aye mah lampir, babe aye pak lemper. Jadi berpaduan antara dedemit dengan makanan gitu loh, Pak. Oh, pantes aja ya, penampilan situ agak-agak serem, tapi bikin lapar ya. Iya. Bye.